amigos y amigas de YouTube. Bueno, primero les quería decir feliz Navidad a todos los que están viendo este video. Hoy es Navidad, hoy es 24, ya son las 2:27 de la mañana en los que estoy grabando esto. Y voy a hacer con lo que me trajo Papá Noel. Voy a hacer un slime gigante que me trajo un ace de 1 litro, este pote, esta plasticola de 1 kilo porque yo le había pedido 1 galón pero no pudo. Esto que me había quedado voy a usar. Me trajo muchas purpurinas, que lo tengo más, muchas purpurinas brillantinas. También me trajo un borax, pero vamos a usar el ace. Y bueno, nada más. Después maquillaje. Así que vamos a empezar con ese slime gigante, que vamos a usar solo esta. Y vamos a guardar esta. Vamos a hacerlo. Qué emoción. Voy a guardar por acá de esta plasticola para hacer otro slime. Bueno, no se va a ver nada en mi cara porque va a estar todo ingresado aquí adentro. Vamos a dar la cuchara más grande que tengo. Y vamos a vertir la plasticola. Ni siquiera me veo porque esto es gigante. Tengo miedo. Ah, la espuma afeitar. En el baño o en la pieza. Bueno, y una espuma de afeitar Nivea. Hoy vamos a hacer Fluffy, mi primer slime Fluffy. Ya tuve Fluffies, pero es el primero con grande. El primer slime grande Fluffy. ¿Está ahí? Ah, no va a ser tan grande. Bueno, acá está la espuma. Ah, sí, mira lo que me hace. Pero es porque el pote es grande. Sí, aparte el pote es muy grande. ¡Ay, chicos! Está súper esto. Poné la boca abajo toda. No la voy a poner toda, voy a guardar, te dije. Ay, esto está súper satisfactorio. O sea, si lo pongo en un pote más chico, se ve que es enorme. Miren, les voy a mostrar todo lo que es eso del pote. Nada del pote. Porque acá entra 1 galón. Chin chin. En serio. Bueno, ya está todo. Ah, bueno. Bueno, hasta que salga todo. Bueno, le quedó un poquito, pero se me va a gastar toda la batería, que tengo 15. Pero apagué datos móviles y todo. Bueno, quedó hasta acá y ahora se va a hacer el doble por la espuma de afeitar. Que vamos a mezclar bien, porque es nueva. Vamos a poner para que ustedes vean bien, porque yo no sé. Un collazo como ay, está súper chuli. Ay, nunca tuve eso. Bueno, te vas a zampar. Para que la forma quede con Chicos, está muy bueno. ¿Dónde vas a sacar el video? Súper emocionada por esto. ¿Ven que tengo acá? Bueno, tiene un olor. No me gusta el olor. Vamos a mezclar todo súper mega bien. ¡Ay, qué lindo! ¿Qué es esto? Creo que le va a faltar espuma. No le voy a poner. Creo. Ay, me duele la mano. Chicos, mezclar esto no parece grande, pero mezclar esto es muy grande. Le vamos a poner un poco más de espuma. Miren, tiene 2 rayitas por acá. No se vio nada, está todo. Ven, miren. Salió con 2 rayitas. Bueno, voy a poner una pausa. Y no se pueden quejar de que capaz que en la pausa le puse borax o ace o otra cosa, porque tengo ace y borax. Así que voy a mezclar bien toda la espuma. Bueno, ahí mezclé
tan fluffy. Ay, ¿le pongo más? Esto es play. Mira, mira Sofi, vos que sos la jurada, mira esto. ¿No? Cuando le ponga el láser se va a hacer duro. Ah, ok. Bueno, ella es la que mira todo el tiempo videos en YouTube. Por eso pregunto. Voy a poner un poquitito de verde. Un poquito nada más. Ah, bueno. Igual este vestido no sé qué usé para la noche cuando ya iba a ser Navidad. Usé otro nuevo. Este es del año pasado. Que me queda chiquito. Lo voy a poner más porque parece el verde mente que tiene mi hermana y que no me gusta para nada. Y le voy a poner a pausa y lo voy a mezclar porque va mucho del video y voy a tardar. Miren esto. Ay, no, les quiero mostrar algo que voy a hacer satisfactorio. ¿Cosa feliz? Ay, no me mató eso. Miren, no es tan satisfactorio esto, pero está bueno. Tiene todas rayitas así de colores. ¿Me pones pausa, por favor, sin sacar todo para atrás ni nada? Una lista. ¿De acuerdo? Más o menos. Quiero que me... Ay. Este video quiero que lo mire Melina XD. Que mire lo que estoy haciendo. Voy a hacer el verde lindo. Y le voy a tirar brillantina. Porque me confundí, purpurina no tengo. Le voy a tirar esta violeta, que es mi color favorito, violeta. Y el verde. Pero Violeta y verde combinan muy verde bien. no tengo. Tengo solo el color. Y le tiro todo. Con eso y revolverlo y fíjate. Te amo, papá. Dijo que hace yo también. Yo también. Ay, le tiré todo sin darme cuenta. Bueno, miren cómo quedó todo ahí. Voy a revolver solo esto y me voy a fijar si queda bien. Muy bueno. 12%. Bueno, acá sí tengo purpurina. Ya le puse la violeta y quedó bien. Ahora le voy a poner un poquitito nada más de rosa. Así como todo el resto. Me quedó todo esto de todo el paquete. Quedó así. Eso siempre. Bueno, ahí quedó súper lindo. Ahora vamos a abrir el ACE. Voy a poner una tapita entera. Hola. Esta es mi hermana, que le trajeron exactamente lo mismo que a mí. Pero hasta el maquillaje lo mismo. ¿Se quedó o está? Y yo voy a poner la tapita. Si se me huele que me mato. No, poner más. Es que ni siquiera se está empezando a hacer. Tené cuidado, te pido por favor. Si lo apretás Tené la sale. tapa. No, tirale. Ay, no sé lo que hice. Bueno, odio el olor a ACE. Es rico, pero ya me harta porque... Ah. Bueno, ahora sí está haciéndose algo. Poneme más. ¿Una tapa? Sí, dale. Mira cómo tengo las. Despacito, Sofía.
violeta, este es más o menos feo. Sí, este es el que tengo en la mano. Ah, Y así exacto de 1 litro. no creo que tenga. Este es el que más se necesita más. ¿Me pones más? Bueno, Bueno, amigos, lo voy a ir agregando poquito a poquito hasta que aunque sea, se esté estirando porque no está pasando nada. Creo que no me va a salir. Bueno, ahí está el slime, lo vamos a mezclar y estirar. bueno, más. Sí, mazo, pero se está despegando un poco ya. O sea, está tomando forma. Claro. Pero le puse un montón. Qué asco, qué asco. Bueno, más asco me da agarrarlos. Yo le voy a poner una buena chorreada. Y si con eso no se hace, le voy a poner borax. Yo quiero revolver. ¡Ah! ¡Qué asco, Sofía! No, me manchaste vos. ¡Bien! ¡Bien! ¿Qué pasa tú?